Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún decór bútore baáre asó, Bormar refugee camp or mazé, Bangladecor refugee camp or mazé asó, tuáñra dhoóñrore beggúnore salam, cóñço gúnore dua. Aijja ekkán hotá hoó sar, beci important hotá. Íbar headline óilde, hotá yíanor headline óilde Rohingya and Islam. Ruáingga ar Islam. Toi añára Ruáingga baf báiyain ókkol, dhoóñr cóñço bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, tuáñra añára beggúne zani. Añára Bormar mazé aijja 70 bosór foijjonto duk faidde kiyólla? Aijja añára Bormar mazé 70 bosór foijjonto duk faidde, serof añára musolman óiyi de yíanolla. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah yíanore mani de yíanolla. Aijja añárattu Bormattú barbar, barbar añárattu refugee boniyaré Bangladecor mazé aá forer. Kiyólla? Serof la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yíanore mani de yíanolla. Allar kalmare, Allare, Islamor dinore mani de yíanolla. Ar añára Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, añára zodi Islamor dórmore no maniyaré zodi añára Buddhist dórmore zodi mantam, aijja añárattu honó din refugee bana no foitto, oinno decót za no foitto. First, añárar wajá óilde Bormar mazé duk foónadde, Bormattú refugee boni Bangladecor mazé aiyaré tákon, ar Bormattú neeliyaré oinno decót zongói. E dóronor mamela añárattu óiye de aijja 70 bosór ór, kiyólla buli hoilé, añáttu dec kiyólla sára forer, nizor wotón kiyólla sára forer, nizor koum baf mare kiyólla sáriyaré añáttu bidecót zaa forer, dec sári refugee kiyólla bana forer, serof añára la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjí de yían, mani de yían, Allare mani de yían, Allar Kuran hádisore mani de yían, Allar dinore mani de yían, Islamore mani de yían, Allah buliyaré añára decór bútore duk fair, decór baáre duk fair. Añára Ruáingga musolman, majority añára musolman. Añára musolman ónor zoriya Bormattú duk fair. Etolla añárattu refugee bana forer, begór bana forer duniyair mazé. Añárar wajá óilde añára musolman de yíanolla buliyaré Bormaye añárare decóttu neelai der, Bormaye añárare decór mazé setar. Etolla sára duniyair mazé zedún musolman asé, beggúnottu añárar hók, añárare basaibálla, añárare modot goráibálla, añárare modot goríbálla, añárar fóti táibálla. Yían zodi sára duniyair musolman zodi yían zodi duty adai no goillé, ítarattú Allar honódin juab diya óibo. Añára Bormar mazé duk faidde yó, añára Islam dórmore mani de yíanolla. Añárattu refugee bana foijjé de yó Islam dórmore mani de yíanolla. Añárattu aijja 70 bosór foijjonto decór bútore duk faiyaré dec sári zaga foredde bideci bideci, yíano añára Islamor dinore mani de yíanolla buli. Aijja Bormar bútore añára Islam dinore cúriyaré zodi añára tarár dinore mantam, añáttu edún hoctho óo no óito. Mogor añára dec sári diyum, mogor Islam dinore añára no sári. Añára baf ma cóhid ói zaibo goi, añára mogor Islam dinore añára no sári. Añárar gór duar furat di félaibo, fara furat di félaibo, añárar zaga zobin don doulot loi félaibo ítara. Mogor añárar dilottú, demakottú, añárar Islam dórmo, añárar Islam ítarar dilottú, demakottú neelai no faribó. Sób hárai félaiyum, sób fana gorí diyum. Sób zaatottú zailé óiyo. Mogor Allar din, e Islam, ziyán niki Allaye añárare diyé, yían honíkkare forba no goríyaré, honó don doulotor forba no goríyaré, Honó dec duniyaré forwa no gorí ar e din yián añárar demakot, añárar dilot táibo hácoror moidan foijjonto. Hácoror din foijjonto. Añára one proud gorí hoidde duniyar mazé añára nisso nabut óile ói zaiyum boi. Beggún hárai felaile hárai felaiyum. Dec, duniya, hók beggún, baf, ma, bái, boin hárai felaile hárai felaiyum añára. Mogor añára din no háraiyum. Edún decor bútore duk faidde añára dinor zoriya, decottu baire de dinor zoriya. Edún cóhid ói zargói de kurbani didde dinor zoriya. Aijja din yián. Aijja refugee mazé aiyaré, Yurop, Amerikar mazé aiyaré, Australiyar mazé aiyaré. Aijja e añárar din yián, Islami din yián, añára zodi besi felai do, yiánottú hóti zaigói de, ó Allaré añára ki juab diyum? Ekkán afsúsor hotá. Uggúa fua, ítar nam óilde ki Momin. Ruáingga fua, ítar Ruáingga nam óilde Muhammod Yunus, Añcuratar. Íte Añcuratar iskulor mazé Mongdo Ali Tanjo Attaren Chongor mazé íte ek lombor faito buli hoódde fua íba. Fonnar mazé en toó goittó. Cúndor to barik, fonná to barik. Fua íba Malaysiattú hoór dhila gorí Australia foóñiccé. Fua íbar dóilla házaro añárar Ruáingga fuain ókkol Australia, Japan, America, Yurop, Canada, endilla ekkán dec nái de Western country mazé no foóñse de. Mogor foóñsi baade bout añárar Ruáingga fuain ókkol Islamor dinottú Christian dinor mazé convert ói giyé de dehá zar. Islamor dinottú tará mane Christian dormor mazé convert ódde yián honó ocubida no, tarár din tará manedde. Islam mazé honó ekkán zobordosti nái. Kúci aiccé tui Islam dormoré manilé mani faribá, honó borazuri nái, no manilé oinno dormot zai faribá. Doroza kúla Islamor. Ar tará Islamor dormottú tará Christian dormo manedde honó ettór boro jinis no. Mogor boro jinis óilde ze fuar nam hoóira ki Momin Muhammod Yunus, Añcuratar. Íte zendilla fonná mazé torki, e torkir zoriya Añcuratar maincé ítara acá gorí accíl e fua íba añárar koumolla, añárar decólla, añárar zagalla, añárar zobinolla, añárar hókolla kessú awaz dibo. Mogor fua íba edún fonná loi Malaysiattú Australia zaiyaré fua íba Christian dormor mazé farai giyé goi. Christian dormor mazé farai diya honó hóraf goiddé no taré. Yián tar ekkán freedom, religious freedom. Mogor íte faduri boni giyé goi, faduri boni aré Ruáingga ókkol zedún Facebookor mazé asé, beggúnore Christianor kitabor ayat ókkol hoi hoi, verses ókkol hoi aré Christian banaibálla kucíc goré. Fua íba loi aré añí loi milli goto haftar mazé 2 gónta hotá hoi. Fua íba faduri boinné de boinné ar Islamor hélaf ói giyé goi. Mogor Ruáinggalla buli aré movement gorér, Ruáingga, Ruáingga, añár baf Ruáingga, añár ma Ruáingga, añár Ruáinggalla hot asé, mogor dinottú 100% íte hóti zai baade Christian to óiye, yián tar ekkán freedom, religious freedom. Yián tarare blame gorí no fari, tarare blame gorí no fari. Mogor íte faduri boni aré, añárar bula bala hodún koum asé de. Facebook mazé, ar hás gorí, ar Bormar mazé, Bangladecor mazé asé de 10 lokkó manúic, ínor bútore íte manúic gola di kitabe, holome añárar maincóre Islamor dinottú hótaiyaré Christianor dinor mazé zaibálla kucíc gorédde yián dehí beci ferecan laiggé añáttu. Tará hoi mogor íte hotá beci zane, beci expert Englishot. Íte hoódde endilla endilla. Mani dinottú zai baade añárar koumor bútore hodún bula bala manúic asé de, elóm torika nai de, ínore tar dinor mazé nizaibálla te kucíc gorédde yián dehí beci ferecan laiggé. Ar uggúa maiyafua, Ruáinggar maiyafua, Ruáingga sáf hotá hoó. Íba asé Christianor dinor mazé íba faraiyaré Christian uggúa biya goríyaré, Kiriscen beçare cuma tuma diyaré añáráre dehár Facebookor mazé bout moto dekkí, ar Ruáinggare zobordos gail der. Ruáingga zeçé giyé endila, endila, endila hoór. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, young generation ókkol, maiyafuain morotfuain ókkol, onorá zedún bidecór mazé asó, Japan, Australia, Canada, America, Europe, dhoóñr dhoóñr Kiriscen decór mazé, tuáñgor decór mazé asó, tuáñra báfi só, tuáñrar baf hoçé, maa hoçé, tuáñrar past hoçé, tuáñrar bóbiccot hoçé, tuáñra hoçé moribá, e sair dina duniyair mazé. Báfiyaré nizor asoliyotoré nobulibá, nizor ekkán reality, simplicity re tuáñra nobulibá, nizor ekkán right ore nobulibá, nizor dinoré nobulibá, nizor Islamor dinor zoriya añára, e Islam, Islam hoiyaré añára mori zair goi de. Dec sári felaiyí, koum sári felaiyí, woton sári felaiyí, right sári felaiyí, baf maa sári felaiyí, bái boin sári felaiyí, fuaincén sári felaiyí, hók sári felaiyí, nizor wotonor meçi sári felaiyí, sogor faní doriya banai felaiyí, mogor e Allar din yián no cúri. Aijja din yián bidecót aiyaré, eri buzit aiyaré, Amerikat aiyaré, Yurupot aiyaré, Australiyat aiyaré, añárattú zudi cúra foré de, Allaye añáráre kúcir sáte, rahámotor sáte no sai. Ó Ruáingga báiyain ókkol, zibá ziyót zaiba zaiba, Allaré dóri táiba, Allattú magiba. Allattú foillé mago, ahérato mago, ar Alla diyé de hát, théng, souk, demak, añçiya, mogos, beggúnoré estemal gorí keéngorí amottú wafes górot zai faijjúm, nizor bái, bondú, baf, maa, egana gucíre tái faijjúm, nizor zaga zobin sói faijjúm, nizor right faiyúm, nizor wotonor mazé nize cántir sáte. Alla dile añárar wotonor mazé mura asé, hál asé, doriya asé, tinnán mousum asé. No de de kessú nai, Alla taala añárar duniyar mazé sobse cúndoijja Arkanor zobinor tukura añárar Ruáinggare Allaye diyé. Ei jinisgán zodi añárar hátottú zodi ar añárattú zodi zagói de, añára Allaré ki juab diyúm? Duniyar mazé házaró nobi ókkole Allattú maiggé de dua. Ó Alla, añáráre uggúa tuñí ahéri zomanar nobi adde Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uggúa añáráre ummot kiyólla no banaila? Endilla dua goijjé de boro boro poigambor ókkol. Aijja añáráre uggúa huzuror Házarot Muhammad sallallahu alaihi wasallam, din duniyair malek, Allar piyara muhábbotor uggúa nobi adde rosul, aijja íbar ummot boinní de yíanottú aró boro jinis ki asé? Islamor din Alla taala añáráre diyé de yíanottú aró boro jinis ki asé? Endilla ekkán cúndoijja Arkanor tukura ekkán Allaye diyé de yíanottú aró boro jinis añárálla ki asé, báiyain ókkol? Añára zodi Arkanoré cúri do, Islam dinoré cúri do, añára Allaré cúitto faribó. Añára zodi Allaré cúrile duniyar mazé añára tágon adde no tágon borabor. Ó Ruáingga báiyain ókkol, ze dinolla buli ar añára sob kessú kurbani di, din yíanoré asanor sáte tuáñra besa kinat estemal no goríba. Ze woton niki Alla taala añáráre diyé, woton yíanoré kún di fari, rot di fari, demak di fari, cóit di fari, woton yíanor izzot raká foribó, añárar hókor izzot raká foribó, añárar azadana zindigi, añárar freedomor izzot raká foribó. Añárar duty yían, añára zodi añárar duty adai no goríle Allaré ki juab diyum, báiyain ókkol? Nizor wotonoré zodi añárattú zodi muhábbot fir no táile, nizor dinoré muhábbot adde fir no táile, añáráre honó Japan, Australia, America, Europe añáráre kúci aní di no faribó, báiyain ókkol. Buzíba onorá beggún moribar age. Din hoó de íba ki? Woton hoó de yían ki? Wotonor tukura hoó de yían ki? Onorá buzíba. Ar añára moille foilla cúrut Allaye añárattú sual goríbo de. Toré de edún elóm dilúm Ruáingar bútore, házaror mazé ezzon. E elóm tui hoçé estemal goijjós, tor koumolla goijjós né estemal nái no gorós? Toré de edún foicá dilúm tor Ruáingar komiunitir bútore, lakor mazé ezzon, hoto kurul tiya toré banailúm, hoto kessú thiañ foicá toré don doulotor malik banailum. Tor koumolla tui ki goijjós? Iín beggún fusár goríbolla mori baade. Yíanor juab dibálla bóliyaré onora duniyaittú kessú toiyar gorí loi zaiyó báiyain ókkol. Añí Nurul Amin, onorar muntu aijja Rohingya and Islam, Rohingya de Islamor babote ki taalluk asé de yíanor babote kessú rucni onora dhaliyaré añí kessú onora hotá hoógir. Añí hoiyí de hotá yíanor bútore kessú zodi golti táile onora añáre maf gorí diba. Ar zodi sóiyi añálla dua goríba, añár aila fuain beggúnolla dua goríba, añí Saudi Arob así. Ar añár decóitta añár báiyain, añár Rohingya báiyain, decór bútore baáre zedún asé, dhoóñr cóñr beggúnolla dua goríba. Sára mohluk Allah banaiyé de beggúnolla dua goríba, cántilla dua goríba. Ar añára Rohingya, añárar ze ekkán moksud asé, nizor decór mazé wafes zai, cántir sáte azadana zindigi goríbolla, hókkor uore añárar zaga zobinor uore, añárar dinor uore, yíanolla dua goríba. Eddúror mazé hótom goijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.